Nyo ndak leh siko mah. Deh, mano lah kuncinyo ko? Bang. Oi. Ngapo manjek-manjek ni? Ambiak kawin. Ado nampak abang Gendo? Pasanan Tanjuang mah nampak eh. Ngapo? Bali rumpuik kambiang lah. Dongan Kak Ken nah. Nyo kunci ndak bao lah deh, awak ka poi tu. Kunci bao lah deh. Poi ka mano, Kak? Poi ma-make up-an urang tu lah. Ayo tu kah? Nah. Bang. Oh. Kunci Honda babaok, oh. Ah, iyo, aso. Dek nyak lonyak nak, ah. Dah punyo. Dek, bali ah, ulun lonyak, ah. Coba kunci Honda, Bang. Iyo, so. Cubo lah tengok lu. Mano yo kunci Honda? Apo Honda? Urang pai ma-make up-an urang mudiak nyo. Mano? Mudiak dia. Tu? Honda, bawa kunci. Bawa Honda? Kunci. Honda, pi ka bawa Honda? Iyo, ndak ado kunci, bako lah dia. Abang bawa kunci, ambil lah. Siapa minyak Honda mau? Ka awak lah tanyo. Mano pintu mah ka awak lah tanyo. Ni bawa abang, aku lah ka tengok Honda ado bakunci. Awak ndak bawa Honda tu. Bon, nak bawa, ha. Ni nampak bon. Bon, penyabik. Minyak Honda ni, ha. Urang lele apo je, ha. Goni ka penyabik ni babao. Yang urang ka nanti tamu. Pak, mano mah, Pak? Sawah. Ha. Boy, salah piti baru baliak-baliak lah gua, ha. Makan lah piti. Makan dah, makan sado piti dah. Siapa kau nyaga? Etong, etong. Hiji, loro, telu, papat. Ah, dah, elok, ah. Abih kok ado urang maimbau kok, oh, urang di ka ba-make up labiah suak nyo. Ah, tu. Baliak dalam tu nah, tu nyo, ngecek lah jadi atau indo kini juga. Ah, iyo. Kalau baliak nah laki tu. Aman di situ. Ah, iyo, kok tanyo nah dek, kok, oh, barapo? Nah, 50 tu ni. Ah, 50, 50. Ah. Lai minyak dulu. Hei, nyo dah baminyak taka dah, guys. Aduh! Talakang kapalo urang tadi. Minyak dulu. Siapa indah? Rumah siapa? Balakang mudiak sana. Hah?